taona hi kapa Hemkam Tuising ama hin phat khat na le an kong taona hi nang tu le kipa um in tin. Ipi hat lang ijong le, ima jouse kipen na diuvin, ka u kup la min ka ti min a taona hi nang tu in tin. Chu jou teng le sisi min ba ko la khat min sa tu in na. Aban ban na chi le an phan te. Pathen koma taona na mang u te. Ei ngailu pa, tuin ka tao le ta nei, he pa, na lungsetna kidang tah nei chan uvin. Ka lennau, adeh a Manipur gamsung boina gal a tunin hin tu mang um jong lang, tuni nikho a, achesa 2024 a ka pa uvin, November lha a, eina dalhah nau, eina mu le umsel nau chungchang thu a, tuni nikho a jong, naote ni khailut ahin, la lam ahin, nao ahin. Gamla tah a um nauva kona, ahung puijin nauva, lamkah tuikah boina imacha um. Kisubom thei a nei koi uva. Ama ka ngailutna jal uva, ankong ho jong ga sem khom a. Chuteng le, ama ka ngailutna jal uva, program te ho jong tan thei a nei koi jing uvin. Hichan geiya nei mapui uva, nei lungset uva, phat pha nei pe nau chunga ka kipah uvin, na koma kipa thusei na min ka thangvah uvin ahi. Ei ngailu uva hing jing ka pau deitah mai he pa. Hing ka hi uvin, na min jal a ka kiloikhom nauva jong. O Pakai, michonse imacha hilou. Tahsa le lhagao a na phattheibohna ho hi kidang in ka lom louva, lom a leiset. Ngailutna khonte ka chang tai. Chonse hilou hi jing jongleng, tahsa le lhagao lam vangbohna ka chan hoi hilou nei chansah hi. Ka insung ka vet jongle ima hilou. Ka hinkho ka vet jongle chonse kahi. Ahinla hibang lom a nei ngailu hi. Alamdang in, o, aloupi e. Ka lom louva lom a eisim. Ka hina khel a eidomsang. Vangsetna mitlhi lungji ho hi. Kipana mitlhi in lo tante. Ka insung ka vet jongle ima hilou. Ka hinkho ka vet jongle chonse kahi. Ahinla hibang lom a nei ngailu hi. Alamdang in, o, aloupi e. Ka ve. Keiho in pu jong ka hung mo ko do do thei pon. Tuni nikho le hin, inu ipa te ho, ipu icha te ho toh, insung mite toh, enkon soh khat na ka nei ti ti. Kei jong ka ve gen tha ding kati ham kati le, ahipoi le. Ka sei cha jong le, keiho mo tin hin te kati le, keiho jong che kit nom jong, ita ka hung kile kit diu sei thei tapoi ti hi chun. Hiche kin hi ka ve pa le, la lam bol ahi chun, ipi ham lang jong le, ka ve pa in houlimna in neipi uvin tin, ka ve la lam le houlim nom le houlim. A online te hung ding leng, mu te a tu kin le, tu kin le. Koi phung ma ma kha ding. Ka kipah in, tuni hin, adeh sangin, Ka pate ho ka mu le. Khan nung. Kipa lheh ding. Ka nute ho jouse. Ka mu a le. Ka kipah e, na bonchauvin nangho mel ka mu thei jin. Ka kipah in, tuchung hin, kei a jong hi, chuti hi, mi koma hi, inop dan dan a kimu thei poi, ahinla, ka kihou ve, la lam jong. Keini, ka natoh na lhon thakhat hilou jeh chun. Chuti khat ahi la le, khat a nahi mo khat le, kihung thei kit, kihung khom thei kit lou ding. Nemin se school a kai kit na hile. Mi gam ho dan dungjuia chu chapang hi sot tah kila toh thei lou hin. Ajeh, phatecha ajeh a um ngai ding. Ajeh pen chu jou kan sei u hin, tu chu nai. Nemin se chu ti ka thum uva hi, ka pa hi November in athi in, tarik 7. Ahin, March tarik 28 a kivui ding ahin, hijeh chun tarik 24 a kipat chuti nei thei na ka che diu ahi, tia hi. Chuti ka thum uva le. Phatecha chu approve ibol lou vang uvin fine toh, penalty fine ti, absent fine toh, penalty fine hi ka liu lou diu. Ahung hi ti jin, talam leu chuti ana thum in. Kei jong ka thum u chu, ahung kibang soh kei in. Keiho gel dan a chu, in langa hi ka pa jong thi tan, athi in ka mun thei tapouve. Ale. Ama chu ka lung u among in ka kipah uve. Ipi jeh a ka kipah u ham kati le. Achi, athi ni, athi masang, athi jou a. Ka pate ho, ka insung mite ho, ka nute ho, ka pite ho, ka pute ho. Akoi jouse veng sung mi angailu ding. Na bon uva, na mu uva, na u uva, na vui thei u chu. Ka kipah lheh jeng uvin keiho jong. Ka lung u among in. Ajeh chu, keiho gam na gam a khun. Mi nu mi pate. Hi, achate uvin. Tehse kivetkol na mun a koi jiuvin. Athi phat u le, nanu napa thi tai kiti phat le hung uvin. Akinung cheu chu hung kitha talou. Athi vui ding a, athi lung akila u. Avui ding ni le, angailu, akou khom uvin. Khulanga thivuina vei ni ka jao kha tan. Hiche program kimanna chu tunia eiho jat hi kikhom kha nailou hi. Eiho hatah a itam nalai u hi. Ale, hitia pate ho, koi koi kivuina ho, Kouseimang kivuina ho, YouTube ho kana ve in. Hichan gei gei a mi nei ngailut nalai u hi na. Vangpha kasa uvin, kakipah uvin, kalung u among in. Ale tu chunga hi kapa chu athi tan. Phatecha in, ina vui lim tauvin. Keiho jong kalung mong tauvin. Tu chunga hi, tunia kei le Lalam min kagol lona pen lhon hi ahile. Umna mun jong agamlha anai chu thu chu mai tan. Kahung kun chat u hin, hilanga, Sielmat langa kiboina hung tan ahile, kimu jong le kimu lhung thei lou ding dinmun khat a hung um. Hiche chu ahung hi kit tan, mi kan dong dong jeng uvin. Abana, keiho hungna ding airport, power supply ti chu electric supply pen khu, mei a hung kakit. Kahung kun tauva chu airport kikhah kit. Kahung kun u kati chu ni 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 thum bou vah ta. Ale chu ho chu akikhah a le, Kahung lendoh thei lou diu, hiche ni chu talou ding, nidang hung hi kit ding. Ahile flight ticket kasa ho chu la, idei bang hung thei lou ding. Lhun ji, lhun jang um thei behseh lou khat aum in. Ahinla Pathen lungset in, keihon jong kahung kigot nau chu ahile, ipi kibol thei hijongle, la cheu hitin, insung mi ho, adam nalai ho beh, beh len ga kimupiu hite. Hiu te ti chu kahung vaikon na pen u ahin, tun in jong BI Zalon a, kapa le pu tena, hiti hin, tua akoi koi, nai nai nunga kahung vil thei lou diu nahiuvin. Hiti chun tin kakou khom lhon in, acha na, kahon uvin, kane khom uvin, ti chun mit tai tai kimuto ding. Hiti chu, ithi u jongle, ilungmon diu, idam u jongle, ilungmon diu, ti dan a chu. Kabol lhon in tuni hin, hiche lai hin, kisuto tin, tin ka u te ho, adehset in ka u te, ka u jong ahung lhung in, nitho kani, tuni jing in jong hoi gam te ahung kit uvin kipa um e. Hiche lai la a, kapa te ho, kanu te ho, ni te ho, kani jong hi, hegin jan nan pudoh tho ding kati hi. Hiti chun, tunin kani te la hin kani Lhingnem hi adam hi in. Adam lou jeh in ahung thei poi. Ti chun, aina alupna kan lhamon pa jeng hi. Thanom lheh jeng hung thei ho hi in. Ka u te ho, kani te ho, kanao te ho, nabonchauva keiva, kan kou khom u nahiuvin, hiche a, hitabanga phat nahung man khom jiuvin, nangho jouse chunga jong, keiho, keima in, ka insung thalheng uvin, kipa thu kan sei in, Nehminsei jong hi, khulah hung gei chun, pao ima helou jeh chun school kai ding jong athanom poi. Loi jong anei pon, loi anei phat chun school kai ding ahung thanom in. Eiho lang gam sei dinga chu tua hi class 2 sim dan ahitan. Tua kan dama kanung lhun phat nung le September la khun amaho hi kum thah, season thah kipan ding ahin, chua khu class 3, year 3 ti khu, akum thumna ahin sim pan ding ahin. So, tu jong khun hou leu chun, nasei u chu ahet ding, alei khu anal tapon ahile ama khu anop nop a English a kisei ji. Eipao vang chu ahe nai. Anu le ken jong bol kita kabol lhon a, eipao ngen a kahoupi lhon a. Ama jong khun, kanu le kapan English ahe na tia. English a, jong got thu lhon hin. Kati lou a midang dang toh kihou a chu eipao chu aga sei ji tho ahi nai. Hijeh chun tuni a kapa te ho, kanu te ho hin, kasopi, ka u kanao te ho jouse, katu kachao te ho jouse koma, kahin seinom chu ahile, keiho hin imacha kithopina jou ding kanei jou pouvin, hijongle kalung uvin kahin geldoh jing uve. Kataonauva jong kahin taokop jing uvin. Mun chom chom a um ihiuvin, natohna jat chom chom itong uvin. Hijeh chun Pathen phat khat le nangma mina kakimuto thei nadiuvin ti chu bou kataona ahin na. Kei ding i kithopina ding ipi chu kinei hijongle, dama kakimuto theina diu kati kataonau chu alolhin jeh chun tunia hi ikimuto thei jiuvin Pathen thangvah in um hen lang. Chule tunia nangho jouse koma kahung taona nom u chu, taonan neihin geldoh jing uvin. Keiho umna gam khu, hitia kiloikhomna ho hi umlou. Kikholai lentona jong umlou. Ahin Nehminsei jong hi, Phalbi lai vang vang a chu kotpi kihon lou ni tama tam e. Insunga kona hung pulang kiphot kha lou tina hin kotpi chang kihong kha lou. Hitia chu insunga kikhum, eijong kikhum, adak toh. Chena ding jong chu um ve lou, akoi jong avahdoh jong um lou ahi chun. Jeh a hilanga hi akihung a le, vahing kilha vanga, tulal changa, tua jong kakou vanga, kakou lut jou lou hin, ngaithem mai u hitin. Nahin taopi jing uvin lang. Thi, tun ahung tan. Tuti hin, tuti hin. Keiho kam nauve, insung mite kabon kam nauve, kata, kakilhamon hon vanga chu, akikam athah kei. Pasal kisan dang hin kabe, kate, hinge, hinge kabe, tin ta chu, kakivai la hon keiho kabon hon le chu, kakihol a ta chu, kathil buipi chu, kakibuipi chu ahi. Ahi jongle kabe pa le na lam jong hai intin, jongle Pathen jal a chu, Pathen min a chu kilhamon me ding hin kiti chu toh kahin sei nom hin tin. Tuhin, phat ong, kati hon in. Laiya hi, ka u te ho hin, ka nu te ho hin, ka pa te ho hin, koi tabang houlim nom amang le na houlim te. Lam na houlim ta. La lam houlim lou ding a, ka be pa houlim chu ngen si tan tin, tuin ka u te hin, ka nu, ka pa te, ka ni te ho nei uvin. Houlimna sot tah tah vang kaina le pou ten. Kimuto thei a insung mi ho, i koi pau, Pa Pathen thangvahna sangpen kape masapen in ahi. Kipa um kasa in, naote ho jong hi ahung ding kibol lai uvin, amahon ati bangin, aboi in, hung na ding jong hi aboi phat u chun, hung lou ding ti pou jong hi ahung um tan ahile. Hita hi i kiloikhom thei diuvin jong, kagingcha be pon, ahin kei chu in langa kaga che doh in ahile, phat chu i vet na ahile, i boinau chu ahung ol tan ahile, hung thei dinga um phat u chun kei jong kahung suh in ahile, tuni hin amani jong hin, hiche ho hi bol ta hih hen lang hijongle, chun ama athi nikho a bol ding cheng cheng ana kibol ahitan. Oimo chu ki oimo ta hon lou hel ding ahi. Ahinla amani na gel na hon ahin, hiche kihung ngal a hi chu tia ahi. Ahin bol hon a tuni ahi. Koi koi i kou diu ham, iti in lunggel na nei em kati le, i pa te ho, i nu te ho, eima ho insung sese hi, nidang phat dang tah le, i kimuto kit, i kimuto kit thei lou jong kihe talou. Hiche ho sese hin, i ni te ho toh kou u hite. Hiche va chun, inkong sokhomna khat, keinin sem hon inge, ti asei hon jeh chun, ahile tuni hin, i bol uvin ahile, tuni a, amani, hitobang lunggel anei na chung hon ahin, kei jong, amani jal in Pathen kathangvah in, achung hon a Pakai min in kipa thu kahin sei kit in ahi. Chubana chun amanin program hitobang sem hen lang hijongle. Hitobang hi masang in ija le ta. Tuin, naote ni, lam le ta. Eiho, ta kimuto khom. Na bol tan. Kimu lou lam na het lou, ban lam. Tua hi. Hun chun jong le, ka le, chun chun ta le, ya, chun chun na hi, chun ba, chun ko ba. Le khom na bol tan, chun man chun chun pa chun pan si. Keiho ka le. Masang lai chun, in khen khen mi som ni lo, mi se lo. Ka ba jam thei ko khen ko ko mo. Ko tia ni pa de. Tuni chan in. Ka loi te ho to thi a thei. La la, ka ta ko te ni te lo. Ino, ino sia ko na. Ko, ka chi hon chu ka chi ka ko. Ai la, mi ko hi, ka chi hon a mi chi. Bible chi le. Mi ko chu, Pathen khona mi, mi ja hi jong, thai ja hi jong, ti na khona mi chu. Pathen khona um so ke hi, a jeng jeng ke. Pathen khut a um hi, tuna hi, ikimu to hi, kan le. Ikimu lou lam helou, van kan hi la, ikimu ti, ten ten in ti chu, kasen sei lou hi ten. Tulai jong khala chen ho jong chu, numi ho thi le, jo pasal thi, mi thum seh seh kan cha. Ho in chu kathi jong kathi thi ka in. Nangho jong, nangho jong. Ibon te jong a, damsel a. I um theina Pathen koma kitaopi hite ti chu. Tunia damsel a hin te chan kisei ni. Ka ta ti da ni. Lamjol khul sina, jalsang ei bang jing tho. Lamjol khul sina. Pathen lungsetna kamlou jeh a eikhom diu a, tunia nangho na itobang eiho khat khut neite hiuvin, khat khut dungjuiya itobang eiho khom diuvin, chunga na amasapen in Pathen le nangni chunga kipa thu kaphongin, kasei nom thute seo, tua dan sei le. Hepa umlou hi, umlou hi, hegin jong umlou hin na. Hegin jong mun choma um, helou jong mun choma um, kiti chu isuh kei ve. Hichun, hepa chu nangni hegin le nang um hi jong le chun, um char char in bol, hithei kibol in, hate pet na. Na, ho ti jouse kipan, jouse kibol nai. Hichu nangni jong thase hon hung na. Kan tha hung nangin, chule, cha, naote ho, pute, chate ho, he pute ho hi, kichonse na hi, chun, iputeu la mi khat lou hi soh kei na. Jalu mi lou nan sim hi. Jalu lu thong, jalu lu no, jalu lu jakhu. Kiti, chule, jalu lu jakhai, jalu lu jalet na. Iputeu mi khat seh seh mi lou. Ani hi soh kei ve. Sel nga ham bu ham ani hi, ni ha vang kun, vang si ni. Japan gal jouvin iputeu cha khat khat. Ni ni ana nei u. Ana thi gam phat u chun. In khat ana cheng khom kit uvin. Ana cheng khom kit uvin. Bukong khat a ana khom u cha ka da chu. Chu ma hung che kit u le. Ni pa te hi la chu to khom thum ma mu na. La thum to ko nu te la to ko. Ipa te jong sopi ngan si, nu te jong la to ho jong sopi ngan nei. Chu het u hi. Ipa te jong bona sopi, langa tu inu te ho jong pon kei sopi ngan hi. He nu hin, he nu hin pon kei na. Inu te jong sopi ngan, ipa te jong sopi ngan. Ti chu, ti chiang hi. Ho kikhen thei pouvin, ti chun, naote ni. Pathen lungset in, mun chom chom a, gam chom chom a um jong le hen. Pathen in lungset uva tunia, hilai muna, hitabang khat a kon an tho hen hi, eiho hi, hoilang um jong le hen, hoilai gam a cheng jong le hen, khat kon an hi, ti chun, he nun la ho chun, tua an sao chun, na ju men mu louva, ti ho, an sei na. Na hung ana, na mel ka mu phat le, ka lungmong tante, ati hi na, ti chu, na ho khulmang ho, na ho na ka chai na, tu na ma na lungmong tante na. Lungmong ji ta na nu, tun, te hung ta, ti cha cha ma lungmong tante, ti chu khan khu ni, khan, tiang cha khat, kan si ki hung na mai dong te. Amen. Kipa me. Keiho lah hi, tousem ma min in dalha u le, khankho thusuh. Lelen teni hung in, ka u teni hung in, ati le keiho jong kana kipah lheh jeng. Tuni in hitabang thilpha insung, ahentu ipa le idalhah na nom hijongle. Khankho neitah a, intina kache jou lou ding ahi, tia eisuhkhom ho hi kakipah lheh jeng. Seileu hen keina jong le o, keina jong le o, iti diu ahi na. Ama hi chu ajo lou ding jeh a eisuhkhom ho hi. Ama jong alunggel them in, eiho jouse jong iche khom uvin. Tuni hin henute hi ahung kim kasa poi. Henu khat hi hung lou na, Pu Khupnu hi. Ama jong hi nikhat ikisuhkhom u chun kavet le hahsa lheh kasa in, phamo kasa in. Tunin jong heni hin khoniem le ama hi hung le. Akikim chu ihi phat diu ahi in. Aphamo lheh jenge hijongle. Amani jong ana asa, hahsa jong hin tin. Tuni a, inute hijat nin, hegin ahi in, lulum ahi in, isei bang uvin. Hiche ni chun ithom hao lheh jeng uvin. Hinkho khat vei nia insung kikim lou kiti hi koi dinga nop lou ahi in. Amani chu kikou kou jeng ahi in. Ahinla, amani jong aumna mun hon a, Hegin jong Pathen thusei, phatah keiya Pathen in amanchah mi ahin, ama jong akimanchahna chan a dam a aum a, lulung teni jong, hibang gam hahsa, hahsatna mun a um hijongle, insung gelkhohna, sopi ngaikhohna, nute ngaikhohna, ute, pate ngaikhohna jeh a tunia enkol neocha in sem hon hi loupi kasa in, kipa um kasa in. Pathen helou te ni chu jong hi, aboldoh theilou jing ahi. Khankho nunkho he a, Pathen he ho hi tuni in lulung chunga jong, lalang chunga jong kipa um kasa in. Khat in nom henlang khat da jongle hitheilou ahi, nupa kiti hi. Kei jong jan hi, jan lhah chu, Thathang teni hin ahin sei le, akilom in kei chu numei kikhop ahi jeh chun phone kadalha in, Chochoi le uncle ga chun phone ahung a le nala hon o kati. Tuni chun keiho jong kahung kinaboi lah uve. Thathang in ana kiphone u le adung ache in nala poi ati. Tuni chun ma het leng, kei jong matah a hi umkhom anop dan ho hi nom kasa in kakipah lheh jeng e. Ahin tunin nilhah lang chun gasei leng, kabohcha kakineppi pen alen thim he ho khat hi ahung thi nai le, kavui jou laitah hin Thathang in phone kit le, chuchu ba thu hi, Mel ja kigoloi, kigoloi. Chochoi ja kigoloi, kigoloi kati in na. Kabohcha thi vanga chu hilang program chu kipah tah a kan del ahi. Amen. Kipah um kasa lheh jeng e. Isei bangin, mi in, pao chomtu in, mihem insung mi abei ni a kikimsel te khu, ima hilou te ahi. Hung kikim louva mun tina hung kikou khom ho hi ajiji um te hi bon min ati ahi na. Hichu hi lungneo nau neilou diu. Malai hinkho ngaina a chu, Pathen jal a chu eiho jong ahi hi um te ihiuve ti jong kaga seidoh nom in. Ken kachate kaha seina pen chu, amaho jong hin ipi ti dan a ti ho ahin sei phat u le, Boi, napite napute ho hi hiti hiti nahi in, tua napate ho hi, Pathen jal a hiti tia hung kimangcha uva, hitia hi ihung u ahibouve. Nangho jong hichu ho themthem a hi, iti dan a nati ji lou diu ahi. Mi genthei te, mi hahsa te ihi bouve kana ti ji in na. Chate kana hilna ji a chun, nanite ho, napate ho jal jal a hi mi he, ihung hiu ahi ti jong kaga sei ji in. Pathen in itaonau asangin, lulung in asei bangin, insung mi mun chom chom a um ho akiti ji in, insunga kona numei jinei doh ho akiti ji in, neo jo ki inchon ho akiti ji in na, itao phat le, akoi akoi jong, amimal in kimin phah jou hih jongle, hitia chu isei jai le, ahom in akigel in na, itaonau hi Pathen in asan ji a, tuna hi ikimu khom u ahi, ti jong kasei nom e. Kanute ho, kapite ho, kapute ho jong alhom tultul jeng uvin. Ajouva, pangam in, ansi banga, helsei mang, ahung bei chun phamo akisa in na, ilah a ikhenkho thusei diu, ti hi, ilung hi athom hao soh kei in ahivangin, isopiu pangam in ansi le, pamang le pangam in nia pangam. Apang le khat nia, ania pamang kati. Amani jong insunga dinga mi fel tah, u le nao ngailu tah ahi hon in amani jong, tua hi pakhum ahi in nangho jouse ho hi insunga helsei mang khel dinga hi khat beh hi kigot doh ding hi ti jong hi kasei nom e. Ipi hijongle kahin sei nom tamtah um hen lang hijongle tuni a enkong, lulung in asei bangin chadon dinga hi koima kikou jou lou hin na enkong ti le khohsahna khat jong um ji. Kakipah lheh jeng e ama hin. Khatvei jong chun enkong so khom khat na, chapang ho lekha simna pa sim ho jong abol in. Ama hi sim thei jin enkong hi akhohsah e. Pathen in ama jong phatthei boh in tin, la lam hi in naosen hi in. Mi thei mi het in hung um in tin, nao jong, alekha simna ho jong Pathen phatthei boh in tin, la lam ahi in, lulung ahi in, ijakai hi amasapen a, Bible in ama gam le achonphatna hol masa uvin ati te hi, tu eiho khangthah jong hi, Koi koi hijongle ikilamkai diu. Ahisa hijongle kaga tep nom na ahi e. Maicham neocha kahin sem nom e, Lulun, gamkon nute hi jeh chun. Choi, choi. Am ta lou a le phan chu achaina lang ana mano ta uten, kipa um. Ka u Chinlen jong maicham, ka bete, ka khat le kinungle kit ding ahi diu chun tamse lang ka hung thei na diu, ya kai u sia, maicham man sim chun kipa um lheh jengin, ipi hen lang hijongle tua hi, ka pa Kakam hi, Hahsatna le enkol tan kati ahi. Hiche kanu le kapa kichen ni hi a record hi ka u Khaigin in ana holdoh in. Cha pastor pan a handwriting a jih mama hiche hi. Hiche kan simdoh gon ahi. Pathen minin date 31, lha 1, kum 1960 nin Christian danin Phuipi houin, houin a kakicheng uve. Pasal Thongkhoneh Thangsi, Mo Hatkhonei Hengkapkot. Hichea kan seidoh nom kit chu le sakhi, kapa witness a ana pang hi kapa Demneh ahi. Ama Demneh Thangsi, numei a chu ahile Lamkhotin Thangsi. Ka u Hetin, palai na witness a ana pang hi. Cha hin, ijat a jouse, akisun soh kei na hile, ahi chu athi ni a na, ka u Khakhai in ahin sei in. Cha chu, koi chu a witness a ana pang a, tarik ijat ni a ham ti ho aseidoh lou jeh a chu, chikah chu, kapa Demneh hi, kanu le kapa kichen a, apalai a, ana pasal a, ana pang a, ka u Hetin hi, anumei a dinga, ana pang e. Ti chu kan seidoh ahi, kakipah e. Apalai hi na, kei palai chu, nanu vei lam u ahi bouve. Na u Hetin hi, hello pi. Kei ka jinei a jong hi, Hengkapkot na pet na. Koi jong mo kipui in nao apu am ken nao kan pu. Hengkapkot na pet na Thangsi chan na nao kapu e ko. Ka jinei a pet na hi nom sa kha lou ka ko. Ka din nga le ka nao themkhat thei ni na pa min nan phau le. Na pa hin, ka kichen hona pat, thusim hi, alunggel tanin, nao Khaigin koma hin, alhai loi loi in. Ale, alo gon ham kati chu. Na bat tei. Men ding hi tin, aphohsah lut lut na. Hita hi che ji ahi. Ken kalimsah peh pon. Ahivangin, tuchan hin, dam hen lou le nangho lah sin ken. I men diu hi le ati lou. Mang ve ta, aphohsah dan ko. Ama hung thi phat hin, apulo ding lou, tahi na hi le. Akimang tahi e. Kei palai vang chu Hetin ahi poi, veilam ahi. Kapa a chu la. Pathen phattheiboh hen lang, tuna hung khom, anu te, apa te, a u te, nao te ho jouse Pakai min in salam kahin pe uve. Nao, imu pha lou te hon tia, imu pha lou te hin. Dan sia lai mu jong hi, amun tam in. Kakipah in. Ima sei ding poi tiang le, phat nei men le, phat sese jeng hin, ta sei, houlim ding thase um tan. Jan kum in lam in no de tan. Sei ding, kima pat jong men tan kihoulim le pha ding ahi. Kakipah le in. Eiho sei dinga chu, inaote, chate umna, a u in asei banga chu, ipa, insung khen a kikhen thei lou hite jong hi, mi lungdon umte kihi tauve. Kikhen kang thei. Tuna eiho kikhen kang kimuto lou hi, pa jong lhase pon tin. Hijeh chun pao kinei le, i Bible a imu banga chu, midang in taige pi ding, anop lou, anop louna lam a nache ding kiti ho lah chu, amin na jao kha ani, ana hi jeh in, Pathen melchihna khat na po jeh chun, ama thu thu hithei talou. Lalam le, lungdong jong chu ati ma ahi, government in, ai ga, ka lou, lou, lou na na, mani nop dan le lang ahin, um man le chu, ati ham ding, susi thei lou. Government a tai ga ya chu, mi gam chu, leipang, eiho sei ding chu, leipang te te hi tai. Tuna, dam ni ding ai nu phau jong hi. Kipapi um mama ahin, tabang a in ko pam ke na kipa le jing in, Pathen phatthei boh hon hon lang, Pathen sumil lou in, Pathen na kingai lou. Keiho chu vangsetna thina men na kato jong le, keiho um khom kahiuvin, lhamon um tai. Nangho, hiche tu keiho, tu tabang tu le. Kim. Henu, gaza hono. Kim, si video hin bol le ta. Hey, gang, gaza bo. Thong ko lut. Henu phone lao. Hiche lang ve ba le. Ale. Amele. Sipa hike man. Bu neo te, bu neo te, bu neo te.